Я верой в честность правдой напоен. Дай силы к честности людей пробить заслон. Я в дружбу верю, я люблю людей. Дай волю дружбе и любви моей. Дай силы мне, о память о земле святой. О, Родина, я голос слышу твой. О молодость, о жизни всей заря, Не жизнь раба, не милость мне нужна, Я жить хочу с поднятой головой, С народом вместе на земле родной. Belli ki, halq tarihını onıñ vekilleri qura. Olar balqurtlar kibi sepetlerine yapqan işlerini toldurıp, umumiy evini quralar. Yuriy Osmanov da milliy areketniñ eñ körümli ve müim qısmı olaraq öz qıymetli issesini qoştı. Yuriy Bekir oğlu Osmanov, 1941 senesi aprel 1 künü Kuybışev rayonınıñ Büyük Qırales köyünde agronomlar qorantasında dünyağa keldi. 1958 senesi mektepni bitergen Yura Moskvadaki Bauman adına universitetke kirip oquy. Universitetni bitergen soñ Dubna şeerindeki yader tedqiqatı institutında çalışmağa başlay. Studentlik devirinde milliy areket işine faal kirişe, em de İsmail Gasprinskiyniñ mirasını ögrene. 1968 senesi 2,5 yılğa qapala, azat olğan soñ 1970 senesi Sumgaitte cam zavodında işley. 1972 senesi Ferganağa qayta ve qısqa müddet Giprovodhoz institutınıñ leyha bölüginde çalışa. Lâkin halqınıñ milliy aq-uquqını qorçalav işlerini devam ete. 1982 senesi kene apske alına. 1983 senesi 3 yılğa qapatıla. Müddeti bitmesine 3 kün qalğanda kene mahkeme eteler ve onı ruhiy hasta dep belgileyler ve 1987 senesi Fergana şeerindeki mahsus hastahanege yollaylar. 7 yıldan soñ azat eteler. 1989 senesi qırımtatar meseleleri boyunca Sovet Birliginiñ Devlet komissiyasına aza eteler. Vatanğa köçken soñ ise onı sürgün olunğan halqlarınıñ işleri boyunca komitetke idare etici, 1991 senesi ise reis olaraq tayinleyler. 1991 senesi küzde Areket gazetine esas qoya ve ömüriniñ soñki kününe qadar muarriri ola. 1993 senesi noyabr 6 künü belli olmağan vaziyette öldürile. Yuriy Osmanov qırımtatar milliy areketi esasçılarınıñ biri Bekir Osmanovnıñ oğludır. Balalıqtan halqnı vatanğa qaytaruv ğayesini özüne siñdirdi. Babasınıñ işlerini devam etti. Qırım degen yarımada ve onıñ tamır halqına sevgi ise er bir sözünde, er bir ümütinde duyula edi. Всегда был многонациональным, это, в принципе, безграмотная постановка, потому что сами нации появились не так давно, ну, исторически, в 15 веке. Крым всегда был многоэтничным, и всегда на нем шло формирование национального, значит, этноса, национальной такой общности крымских татар. И когда говорят, что здесь были готы, скифы, тавры, гунны и прочее, то это все элементы этногенеза крымско-татарского народа. Но с детства, по рассказам отца и матери, несмотря на то, что она белоруска, и училась вместе с Бекир-ага в школе, агрономической школе Чаир в Ялте, и оттуда были вместе направлены и работали вместе, и так и образовали семью. Вот, и мать настолько привили ему вот это вот чувство любви к родине, к Крыму, что он с детских лет практически вот это все впитал в себя. И всю свою сознательную жизнь отдал на национальное движение. Yuriy Osmanov er taraftan istidatlı ve areketçen adam edi. Böylece milliy areketniñ faal iştirakçisi, alim, şair ve terciman olaraq öz halqınıñ aq-uquqı üzerinde yapqan küreşinde ğayet müim rol oynadı. Bütün duyğularını, işançını, ümüt ve arzularını şiirlerinde ifadeledi. Вот. Но и он много учился у народа. Вы знаете, он как? Вот у него всегда это в кармане пиджака был карандашик. с бумажечкой. И вот если кто-то что-то скажет, что-то такое интересное, да, он всегда это брал на заметку, а потом это использовал в документах. Жизнь – это движение. Тот, кто остановится хоть на миг, сначала останется позади, а затем в прошлом и рискует потерять все. Böyle sözlernen Qırımtatarlar milliy areketiniñ Beyaz kitabı adlı neşiri başlana. Bu şiarnen onıñ bütün ömür keçti. Вот эта поэзия показывает его самого. Вот писал он о родине, писал ли он какие-то лирические. Вот везде как бы он сам. Вот когда читаешь, да, и думаешь, ну это же он. Вот. Ну вот так. Поэзия очень интересная, но в основном очень много о народе, о родине. Юрий Бекирович, наверное, был один из таких феноменов национального движения. Он высокоодаренный интеллектуал был. И поэтому человек, который мог анализировать вот, действия властей, человек, который мог разрабатывать различные стратегические задачи движения. Вот. Его заслуга заключалась в том, что никто из, в течение всей этой борьбы никто не мог ну, прийти, вся борьба любого народа заключается, чтобы принять какие-то законодательные базы, чтобы его проблема решалась. Так? Yuriy Osmanov 1973-74 seneleri öz babasınen beraber qırımtatar halqınıñ sürgünden soñ birinci cedvelge aluvnı teşkil etip ötkerdi. Onıñ esasında mahsus netice çıqardı. Bu netice boyunca Qırımdan sürgün etilgen qırımtatarlarnıñ sayısı resmiy malümattan eki sefer çoq olıp, yani 423 100 adamnı qaplap alğanını isbatladı. Milliy areket vaqtında Yuriy Osmanov Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultan ile tanış oldı. Onen üç sefer körüşti ve qaramanğa bağışlanğan mahsus oçerk yazdı. Очень интересно хочется сказать о Юре, что когда они вместе с Аблякимом Гафаровым и кое-какими людьми пришли в гости к Аметхану, вот сразу между ними прошел какой-то мост. Вы понимаете, они поняли, если Аметхан имел глубочайшее чувство интуиции, филигранную технику в работе, это легендарный летчик, подобных ему нет. Вот Юра приблизительно был такой же в своей сфере. И поэтому у него сразу с Аметханом такая пошла, знаете, дружеская перепалка. Yuriy Osmanov öz halqına ve onıñ kelecegine işana edi. Onıñ ömüri halq ile sıq-sıq bağlı edi. Universitette oquğanda ise Osmanov 19 asırnıñ soñunda, 20 asırnıñ başında yaşap, qırımtatar halqı içün ve umumen bütün türk dünyasına büyük isse qoşqan ulu mütefikkir, maarifçi, yazıcı, publitsist, cemaat erbabı İsmail Gasprinskiyni tedqiq etmege başlay. Onıñ mirasınıñ ögrenüvine ise bütün ömrüni bağışlay. Ту огромную инициативу, которую он провел, реформировав мусульманскую школу на протяжении от Карпат до значит, Тихого океана, так от Индии до Турции, здесь, в России, те силы, которые он подключил, сумев объединить в едином потоке женщину, учителя, улема, то есть ученого, то есть объединив все силы прогрессивные во всех слоях общества. И деятельность Гаспринского находила огромное понимание, сочувствие, содействие у выдающихся представителей и русского народа, и на Западе, и на мусульманском Востоке. Osmanovnıñ icadında grajdan ve felsefiy şiirler esas yerni tuta. Olarnıñ arasında ömür arqadaşı Ayşe hanımğa bağışlanğan şiirler rastkele. Айше Великой посвятить рассказ, о ней поведать миру изумленно. Все недосуг, в горячке воспаленной, ее черед уходит к разу раз. Ее уделом жертвует собой, в тень уходя достойно и свободно, воспринимая яростный прибой житейских бурь, трагедии народной, шальную Одиссею воспринять. Özü güzel adam olıp, qorantasını yürekten sevgen baba ve ömür arqadaşı edi. Ну, конечно, гордость. И с ним было легко. Он очень хорошо разговаривал. Он так с детьми разговаривал, он, ну, находил с ним тему. А вот и со взрослыми... Люди приходили и не могли оторваться. И когда у него были вот какие-то встречи на таком более высоком уровне, и тогда это было видно. Вы знаете, те, кто с ним беседовал, они не могли остановиться. Yuriy Osmanov rahmetli olğanına noyabr 6 künü 23 yıl olacaq. Qırım aqiqaten büyük insannı coydı. Şübesiz ki, Osmanovnı şahsen bilgen vatandaşlar içün bu zaya ayrı facia oldı. Yani yağmurlı cenaze künü tarih büyük insannı ğayıp etkeni aqqında tarifley. Сегодня мы прощаемся не только с гениальным инженером, гениальным ученым, мы прощаемся с большим человеком, верным сыном своего народа. Öz qorantası, dostları, meslekdeşleri ve aslında tanışlarınıñ hatırasında büyük adam kibi qaldı. Очень был простой. Он, он никогда ничего не просил. Никогда. Вот он не скажет, вот я то хочу, это хочу, нет. Юрий Бекирович очень добрый, очень такой толерантный человек был. Он в жизни был мягкий да, такой. Но когда касалось национальной проблемы, он был национальной проблемы, он был очень жесткий. Вы понимаете, так же, как я и говорю об Амет-Хане. На земле он балагур, шутник, а в небе вот это уже сокол, которого немцы называют черным дьяволом. Вот приблизительно Юра такой. Yuriy Osmanovnıñ ğayeleri, yani birlik ve muabbetlikke daveti bu küngece aktualdir. Самое главное сейчас восстановить вот то широкое единение народа внутри себя и широкое единение народа крымско-татарского с всеми этническими группами, национальными, представленными в Крыму, с Россией и с Украиной, для того, чтобы наши вот, эти народы, наша земля, наше Отечество э, не отстало в процессе в этой гонке. Vatan sedası ebediyen susıp qalsa da, onıñ göñlünden eşitilgen sesi nesiline bile yetkizildi. Bütün halqımızğa ağır. Lâkin bu aqta toqtatmamaq kerek. Bunı toqtatmamaq kerek. Bugünge qadar yapqanımız turamaylar. Bu oyun soqaqta bir de bir cahil adamnı öldürüv demek degil. Последний час настал. Или позор в плену, или жизнь счастливая на родине в Крыму. Перед тобою мир, перед тобой земля, перед тобой судьба и родина твоя.